Saya akan melakukan tindakan batu efektif kepada Tuan T bertujuan untuk mengeluarkan dahak. Selamat pagi, Pak. Benar dengan Bapak Tatang ya? Tanggal lahirnya kapan? 29 Oktober. Oh iya. Kita melakukan tindakan batu efektif untuk mengeluarkan dahak ya, Kak. Prosedurnya nanti tangan kanannya di atas dada, tangan kirinya di depan perut ya. Terus nanti tarik nafas 3 hitungan, terus keluarkan 3 hitungan. Nanti 2 kali, terus 1 kali nanti ditahan langsung. Mohon tetap ini. Letakkan 1 tangan di atas dada pasien dan 1 di perut. Nanti 3 hitungan menghirup nafas dari hidung ya, Pak. Siap, Pak? Siap. 1, 2, 3. Lalu buang lewat mulut. 1, 2, 3. Ulangi lagi sekali lagi ya, Pak. Hirup nafas 1, 2, 3. Hidupkan 1, 2, 3. Selanjutnya ini nanti mengeluarkan dahak ya, Pak. Tarik nafas 1, 2, 3. Keluarkan 1, 2, 3. Sekali lagi ya, Pak. Tarik nafas 1, 2, 3. Keluarkan 1, 2, 3. Nanti ditahan 3 hitungan langsung dikeluarkan ya, Pak. Apa nih? Dahaknya. Oh, no. Ya. Tarik nafas 1, 2, 3. Tahan 1, 2, 3. Keluarkan. Sudah ya, Pak. Silahkan minum. Bagaimana Pak perasaannya setelah melakukan batu efektif? Lega. Nanti jam 2 nanti akan ada pemeriksaan tanda-tanda vital ya, Pak. Nanti teman saya yang akan memeriksakan. Apakah ada yang ditanyakan lagi, Pak? Terima kasih ya, Pak, sudah kerja sama dengan saya. Ya. Terima kasih.